Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y Croeso nôl I Mewn i'r gôl, ac yma unwaith eto mae Arwel Owen, Ifor Owen ac Alun Owens, a dwi'n anffodus mae O yn falle'n feddwl out of order I dimau Wrecsam wythnos yma, a tîm rhyngwladol hefyd efallai. Penwythnos siomedig, colli I Accrington Stanley i'r dynion, 2 gôl I ddim. A oedden ni'n eitha hyderus wythnos diwetha, ond Ifor falle'n sôn am dro, ond oeddwn ni'n deud oedd symud ddiwedd y byd os oedden ni'n colli achos oedden ni wedi bod ar rediad da, ond siomedig hynny, Mullin yn ôl wrth gwrs, ond Mendy a James McLean yn eistedd ar y fainc, ond ddim yn chwarae, felly oedd Jordan Davies yn chwarae ar yr asgell, wel, cefn yr asgell, felly siomedig, heb amheuaeth. Be ddod ti feddwl o'r gêm, Arwel? Ia, oedd o'n anodd gwylio 2 gêm ar yr un pryd, a 2 gêm rwystredig, 2 gêm efo canlyniadau siomedig, ond dwi'n yn gwybod os oedd y newid yn y tîm yn golygu bod ni wedi colli'r gêm. Dwi'n meddwl oedd ni ddim yn chwarae ar ein gorau. Unwaith oedd y gic osmotyn chydig bach yn soft, mae'n dieddol wedi bod yn batrwm yn ystod y penwythnos. A fel ti'n deud, dydy colled y tymor yma ddim yn teimlo fel colled tymor dwytha. So, colledion tymor dwytha yn teimlo fel ergyd farwol achos oedd y gystadleuaeth mor agos. Ond yn sicr fysa ti wedi bod yn fwy na hapus efo pwynt yn Accrington Stanley. A o'n i'n siarad efo Ifor dros penwythnos yn deud, falle bod fi wedi dwyn dy bwynt di Ifor, yn deud, weithiau mae cael colled ar ôl rhediad da yn well na cael gêm gyfartal achos ti'n lladd yr rhediad a ti'n sylweddoli reit, rhaid ni regrwpio fo yma, gen i gyfres o gemau dod fyny, gawn ni drio mynd ar rhediad, mae'r rhediad arall. Dyna di'r gobaith beth bynnag bod o'n gweithio o blaid Wrecsam yn y gemau sydd I ddod, ond canlyniad siomedig, ond yng nghyd-destun yr rhediad fel ti'n deud Al, da ni wedi gael ddiweddar, dim y ddiwedd y byd ar y pwynt yma. Felly, Ifor, ti dal yn happy clapper fod ni wedi I raddau. Mae Arwel yn rhoi'r argraff bod ni'n gwneud gwaith paratoi ar gyfer y pod. Mae Accrington yn math o dîm da ni'n mynd I fwynhau chwarae, maen nhw'n gorfforol, oedden ni wedi gweithio ni allan I raddau. A nathon ni golli Mendy am McLean, dwi'n meddwl. Mae Mendy bod yn chwarae'n da iawn, mae'n gyn McLean y presenoldeb corfforol na. Dwi'n meddwl un beth nathon ni brofi, Jordan Davies ddim yn gallu chwarae y rôl yna. Dwi'n meddwl da ni wedi drafod o blaen ni wedi awgrymu. Jyst ddim yn edrych yn iawn, diolch yn gallu torri drwodd, diolch yn cweit yn siŵr be mae fod I wneud. Oedden ni'n taro lot o beli hir, gwirion. Oedd yn gêm horrible I gwylio, hyn oed wrth wylio gêm Cymru ar y sgrin arall. Ond fel oedd Arol yn dweud, mae weithio mae'n well coffi er mwyn cael symud ymlaen I raddau. Camgymeriadau gwirion, camgymeriad contest Alwm I o Concom wedi bod mor saff, wedi dim bod yn rhy flin efo fo. Mullin yn methu cico cos arall, mae wedi methu dipyn yn ddiweddar. Mae hyder o bach yn isel o bosib, so oedd just yn un o'r dyddiau yna, ac yn dod ar ôl gêm Cymru. Ti just pen yn ynylo erbyn nos Sadwrn. Ydy, a mae o'n, fel da chi'n dweud, beth sy'n bwysig ydy'r ffordd da ni'n bwysio nôl, felly mae'n bwysig. A dyna beth da ni wedi wneud dros y 2 flynedd diwetha ydy ymateb yn dda ar ôl colled a Notts County ar ôl Halifax, falle di'r enghraifft orau a mwyaf enwog o hynny. Felly gobeithio bydda ni'n gweld hynny'n digwydd. Ond da ni hefyd, mae yna batrwm, da ni yn ffeindio fo'n anodd os ydyn ni ddim yn fwy corfforol na'r tîm da ni'n chwarae'n erbyn, achos da ni ddim yn dîm
tiki-taka o bell ffordd na, ond os ydy'r tîm arall yn gallu sefyll i fyny gorfforol i ni, weithiau da ni'n rhedeg allan o opsiynau, ond wedi deud hynny, oedd y wastad yn gêm eitha anodd o'r ei cartre, a Ie. jyst gobeithio fod ni'n gallu bawnsio nôl, a gobeithio hefyd fod y merched yn gallu bawnsio nôl, achos gêm fawr iawn iddyn nhw yng Nghaerdydd, colli 2 gôl i 1, sy'n ganlyniad eitha da yn erbyn tîm cry, ond falle fod y perfformiad ddim cweit mor dda hynny. Sut oeddet ti'n teimlo, Ifor? Wel, Abertawe oedd e. Oh, sorry. Ie, maen nhw gyd yn Ie, ras ie. i ni, dydyn pobl. Ydyn. Wedi cyhoeddi heddiw fod gêm Caerdydd wrth gwrs ar y teledu, so dyna pa fod yn Ie, digon teg. Ond awedd hwn, ie. O'n i, heb Rosie Hughes, dyna ddim lot o fygythiad gyda ni. Oedden ni'n colli Alan yn y cefn hefyd. Oedden nhw jyst yn gryfach na ni, bob man, really. Oedden ni'n lwcus i fynd ar y blaen. Dyn nhw ddim yn da iawn am fynd ôl. So, dwi'n syndod bod ni'n edrych yn beryglus bob tro ni'n cael mewn hanner nhw. Ie, oedd hi'n achlysur da, dweud gwir, 4,000 yna. Dwi'n meddwl, yna lot o broblemau traffig yna, sy'n ni'n licio bod yna pryd mae tîm y dynion yn chwarae, bod yn onest. Dim ond 4,000 oedd yna. Ond ie, fath ag arfer, dwi'n jyst yn mwynhau'r gemau yma, mae'n teimlo fwy o hwyl na gem y dynion rhywsut. A fel ti'n dweud, 4,000 yn fwy na sydd yn mynd i sawl un o gemer gwylch, er enghraifft. Felly mae hynny'n ddiddorol, a mae'n dangos, ond mae hefyd yn dangos, mae gêm Caerdydd wedi symud i Stadiwm Caerdydd hefyd, yn dydi, a mae'n dangos yr effaith mae tîm merched Wrecsam wedi cael ar y gyngor, ti'n fel? Mae o wedi codi'r diddordeb ac yn rhan o'r y gyfres teledu, felly gawn ni air am hynny yn hwyrach ymlaen. Be arall sy'n diddorol ydy bod y cyngrau'r merched yn Cymru, yn dwi'n meddwl bod yn fwy poblogaidd na cyngrau'r dynion. Falle achos bod y clybiau'n fwy, mae'n bwynt diddorol. Ydy. Be dy deimlad ydy Arwel? Nes ti wisgo Chris, Kate? Na, nes i gael nath i addos ein cael Chris efo Hosford ar y cefn os fes nhw'n ennill, so gael weld wrach bod ar y ffordd, ond fel oedd Ifon yn dweud, oedd o'n teimlo fatha achlysur chwarae teg, yn amlwg oedd yr tîm marchnata yn Abertawe wedi gwneud job, ac oedd hi'n nosil, ac oedd y tywydd yn wael, ac oedd y problemau traffig, ond mae jyst yn dangos, dwi'n meddwl, mater amser fydd nhw'n gallu cael dwbl y maint y dorf, sy'n mysynu gwbl o fewn blwyddyn fysa Merched Abertawe yn cael 10,000 i wylio nhw yn y Swansea.com. Oedd o'n sicr yn teimlo fel achlysur, oedd yr sŵn da, oedd na wyrgylch da, neu oedd hi'n teimlo fel gêm bwysig. Yn anffodus, nath Wrecsam ddim cweit dyrchafu hunain i'r achlysur. Oedd nhw'n sicr yn dîm blinedig erbyn y diwedd, a di cael gwers yn yr ail hanner sy'n ni'n deud, o'na chwaraewyr dipyn mwy profiadol, dipyn cryfach a cyflymach yn ganol y cae. A oedd Abertawe yn eitha sigledig yn y cefn, rhaid deud, oedden nhw ddim yn delio efo'r peli uchel yn wych, ond chydig iawn oedden ni yn gynnig yn yr trian uchel o'r cae, nathon ni'n cael lot o gyfleon, yn amlwg yn colli Rwsi, yn cytuno fo Ifar y fanne a Galen, ond oedden ni byth yn mynd i ennill y gêm yna, a 3 phwynt heddiannol i Abertawe. Ia, rhwngth nhw a Caerdydd sy'n ni'n deud am y gyngrair, ond profiad arbennig i'r ddwy garfan yn de, oedd o'n gret o achlysur, a gobeithio gweld mwy o gemau yn cael ei dyrchafu i'r stadymau mawr yma. Ydy, mae rhaid deud bod Hughes ac Allen ydy'r pildroedwyr cryfa yn tîm Wrecsam, felly mae colli y ddwy ohonyn nhw yn mynd i fod yn golled yn dydi, a mae o'n gam mawr i fyny i'r gyngrair yma, dydy, a mae Wrecsam dal i edrych mewn sefyllfa dda i ddod yn drydydd, dydan erbyn nhw fynd i'r lig llai, felly ydy, dwi'n teimlo bod y tîm yn dysgu drwy'r amser, ond wedi di ddim ffordd o colli dy chwaraewyr gorau yn erbyn y tîmau cryfa oedd i cartre, felly gobeithio bod o'n gyfle i'r tîm datblygu. Lot o chwaraewyr ifanc iawn yn Wrecsam yn does, a mae o'n brofiad anhygoel iddyn nhw i feddwl
lle oedd tîm Pêl-droed Wrecsam, wel, Merched Wrecsam 2 blynedd yn ôl, ynddo? So, felly mae o'n rhywbeth calonogol i weld. A fydd y gêm yna yn Stadiwm Caerdydd yn un arall yn brofiad arbennig yn bydd, a rhywbeth i edrych ymlaen ato fo. Ar yr un penwythnos, a mae Wrecsam yn chwarae cas newydd y dynion hefyd, felly fydd yna dipyn o benwythnos yma rai ni o gwmpas yr ugeinfed o Ionawr. Ac oedd o'n dipyn o benwythnos hefyd i Jacob Mendy yn ennill i gap cynta i Gambia, felly llongyfarchiadau fawr iddo fo o i mewn i'r gôl. Chwaraewr cynta i gynrychioli tîm rhyngwladol o Africa, fel chwaraewr o Wrexham, lot o Trinidad ac yn y blaen wedi bod yn y gorffennol, ond yr un cynta o Africa. Ond yn siomedig gweld James McLean yn eistedd y faig a ddim yn chwarae ar y dysadwn, lle, fel da ni wedi clywed, fysa Wrexham yn bendant wedi gallu neud hefo fo yn Accrington, ond llongyfarchiadau iddo fo chwarae gêm ola yn erbyn Sela Newydd nos Fawrth. A fel oedden ni'n sôn am wythnos diwetha, fydd o'n ddiddorol gweld be fydd yn digwydd ym mis Ionawr efo pencampwriaeth pêl-droed cenhedloedd Africa, achos mae Mendy wedi bod yn chwarae'r pwysig i ni dros y misoedd diwetha. Beth ti'n teimlo am hynny, Ifor? Ie, da ni'n amlwg yn ei golli o, ond llongyfarchiadau iddo fo, mae'n heiddio, mae wedi, blaw mewn i'r tlid, dwi'n meddwl bod i chwaraewr gored yn ei tymor yma, o bosib. A mae'n mynd i chwarae ar lefel uwch, a dwi'n gyrru gweld i golli, a sydd o Conco yn llwyddo i gael ei basbort Nigeria mewn i'r garfan. Felly byddwn ni ddau chwaraewr i lawr ym mis Ionawr. Sy'n gwneud ti boeni a gwneud ti feddwl beth yn digwydd yn y ffenest drosglwyddo wedyn, os ni'n colli'r ddau yna. Ond ie, mae o'n dda mewn ffordd, ond o ran bod yn hunanol, ie, ti'n misio yna, ti'n misio chwarae Wrexham. Oedd o'n ddiddorol nodi o'r rhan fwyaf gemau yn Cyngrair 1 wedi goheirio'r penwythnos yma, achos fod rhan fwyaf tîmau efo 3 chwaraewr rhyngwladol neu fwy, a tair gêm yn Gyngrair 2, felly mae o'n rhywbeth sydd falle mynd i ddigwydd i ni yn y dyfodol. A sydd yn achos i problemau ei hun o ran mae'r gemau wedyn yn... mae rhaid ti chwarae fwy o gemau mewn llai amser ar ddiwedd y tymor, yn does? Felly, ond mae o'n broblem dda i gael, a mae o'n broblem llwyddiant ydyn ni. A fel ti dweud, Jacob Mendy ydy'r chwaraewr sydd wedi cael mwyaf o assists yn ei tymor yma, felly mae o'n golled mawr ac yn ychwanegu yn amddiffynol hefyd. Felly, oedd colli'r ddau yn nhw, ac digwydd bod fydd y ddau yn yr un safle yn anffodus penwythnos yma, ond fydd o ddiddorol efo Kwando, fel oedden ni'n deud. Wrth gwrs, da ni chwarae Harrogate wythnos nesaf, a da ti sôn am y ffenest drosglwyddo, mae'n y bosibilrwydd, wel, di Armstrong ddim yn mynd i gael ei chwarae yn erbyn ni, a'r rheolwr yn dweud bod o ddim eisiau chwaraewyr ddim yna yn Ionawr. Posibilrwydd mawr fydd o yn dod i Wrecsam, beth ti'n feddwl am hynny, Arwel? Ie, mae'n swnio fatha un o'r stories ne, a mae Wrexham yn cael hyn yn ddiweddar, just papurau newydd, just yn pigo straeon i gael bach o scandal neu gosip neu beth bynnag, a o'n i'n gweld erthigol yn y Sun dyn nhw'n blaen am rhyw 2 fans yn byw dros ffordd i'r stadiwm a bod nhw'n mynd i gwyno achos bod nhw'n draffig, a just nonsense llwyr, a ddim yn gwybod na just papurau felly sy'n lladd ar llwyddiant neu be ydi, ond dwi'n meddwl wneud o ffeithio ar Harrogate na Wrexham yn amlwg fydd o'n Xiaomi Harrogate os nag di Armstrong yn cael chwarae, os mae'n amlwg yn chwaraewr da yn dydi, a wel, gobeithio wneud o gweithio blaid ni wrsos nesa, ond o ran y ffenestr trosglwyddo a prynu'r problem o Wrexham ydi, mae'r sgwad yn llawn, felly fysa rhaid i, wel, llai fel yn mynd y 2 chwaraewr sy'n meindio newid, ond ia, dyna di'n problem ni, mae Fletcher gyda anafyr yn y bryd, dwi'n gwybod pryd fydd o'n ôl, ond yn sicr pan fydd o'n ôl, mae yna le iddo fo yn y sgwad, os nad y tîm cyntaf, felly, ia, gan i weld, dwi'n dieddol o beidio cymryd lot o sylw o'r sŵn sy'n o gwmpas tîm eraill ar Wrexham hefyd. Bydd, a dwi'n meddwl efo'r ffenest drosglwyddo, mae pethau fel galwadau rhyngwladol, anafiadau, pethau felly yn mynd i wneud gwahaniaeth, ond
mae o'n mynd i fod yn ddiddorol, a dwi'n meddwl os ydyn ni dal yn yr un lle gyda ni yn hofran o gwmpas y gemau ail chwarae neu y tri cyntaf, yna mae'n allu di weld y perchnogion yn awchu i ddod â chwaraewr neu ddau ychwanegol i fewn. Achos da ni wedi gweld pa mor angerddol ma'n, wrth gwrs, ar y gyfres deledu sydd newydd ddod i ben, a gorffen efo'r newyddion bod ni'n cael trydydd cyfres. A'r gyfres yna yn dod allan ym mis Ebrill flwyddyn nesaf, sydd yn newid mawr, felly fydd o'n dod allan tua diwedd tymor ei hun, yn hytrach na yn y hydref y flwyddyn wedyn. Felly, y sôn am hynny ydy achos fod y streic yr sgrifenwyr a'r actorion yn meddwl fod cwmnïau yn bryn o ddeun ydi roed ymlaen. Ond dwi'n meddwl os ydyn nhw'n gallu troi'r rhaglen rownd yn gynt, mae yna rhywbeth i ddeud fod yn lot cynt at y canlyniadau yn does, a pidio gwybod diwedd y stori pa mae'r stori'n dechrau. Ond lot o sôn eto di bod am yr ail gyfres. Y sylw yn parhau, fel ti dweud, ar fel y papurau newydd yn cymryd lot o sylw yn y clwb. Ond oedd y gyfres werth i gwylio? Dyna'r prif gwestiwn. Beth ydych ti'n meddwl, Ifon? Oedd fel fan, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae rhaid i gymryd pethau efo pinsiad a halen. Dwi'n ddim pob fans yng Nghymru neu ym Mhrydain ydy'r gynulleidfa i fod. Dwi'n meddwl mae'n cael ei anelu at America o hyd. Falle ddim cweit i'r un fath, un graddau ag oedd y gyfres gyntaf. Ond, ie, mae'n dal i deimlo chydig bach fel rhywbeth i hyrwyddo'r clwb, a drwy hynny hyrwyddo'r Rob a Ryan i raddau. Os dwi'n rhoi'n het cynical ymlaen, lle dyna swn i'n dweud. Dwi wedi fwynhau o, ond a mae rhai'r penodau yn gryfach na'i gilydd, falle ni drafod penodau unigol wedyn, ond ie, mae werth i gwylio, yndi. Dwi'n meddwl dyle pawb sy'n fan o'r Wrecsam i gwylio i de, yn sicr. Arwel, beth ti fel? Ie, yr argraff dwi'n gael ydy bod pobl sydd ddim o reidrwydd yn fans Wrecsam neu hyd yn y fans pêl-droed yn ei mwynhau hi. Dwi'n meddwl y pryder i cyn... Nes i adael i'n eitha hwyr cyn gwylio'r gyfres, achos munud nes i weld y promo ar gyfer y rhaglen gyntaf, y busnes teulu brenhinol gan y blaen, i'n meddwl, ydyn nhw'n mynd lawr y drywydd, dwi ddim eisiau gysylltu efo'r clwb eb sôn am gorod dathlu teulu brenhinol neu beth bynnag, ond dwi'n meddwl ar ôl yr Pennod gyntaf, nes i fwynhau. Un pethau arall oedd gynnau hefyd bod ar ryw pwynt bod nhw'n mynd i redeg allan y cymeriadau yn yr ystyr y cymeriadau maen nhw'n canolbwyntio ar yn y gyfres gyntaf. Yn amlwg mae un neu ddau yn ail ymddangos, ond yn ddiddorol maen nhw wedi mynd ar ôl cymeriadau o fewn y tîm. Mwy am storis tu ôl i'r air chwaraewyr, Paul Mullin, Anthony Ford, Oli Palmer ac yn y blaen, a Ben Foster. So maen nhw wedi mynd fwy i drywydd y chwaraewyr yn ystod y gyfres yma, oedd yn ddiddorol iawn. A hefyd, maen nhw wedi cadw'r cysylltiad o ran y clwb, Gresford ac yn y blaen. A dwi'n gwybod, mae Notts County yn gymeriad mawr yn y gyfres yma, a yn amlwg oherwydd yr natur y gyngrair llynedd, a yn amlwg o ran Hollywood a pobl sydd ddim efo diddordeb mewn pêl-droed, mae'n neud synnwyr. Felly, wirioneddol wedi mwynhau'r gyfres, ac just, os rwy'n yn derbyn i am be ydy cyfres i bobl America sydd ddim efo dim diddordeb mewn pêl-droed, yna mae yna ddigon o emosiwn, a mae yna ddigon o surprises, a mae yna ddigon o eiliadau i'w mwynhau. Mae dipyn o ddagre yma gacw, a mae'n gret, mae'n gyfres emosiynol ar brydiau. Dim byd i wneud efo pêl-droed ar yr adegau yna fel efer. Felly, dwi'n mynd colli dagre pan mae Ben Foster yn safio penalty nid felly, ond o'na gwpl o eiliadau yn rhai o'r penodau yn wirioneddol emosiynol. Nes i fwynhau. Mae yn gyfres sy'n nes i fwynhau. Dwi'n meddwl, fel efo a ti wedi cyffwrdd arno, dwi'n meddwl fel cefnogwyr Wrecsam, ti eisiau gweld jyst pêl-droed bob wythnos a bobl yn siarad yn y stafell newid a hyd yn oed mwy o Phil Parkinson yn rhegi efo'i
fwrdd gwyn a pethau felly. Ond mae'n amlwg maen nhw yn llwyddo i ddangos y cymeriadau, i ddangos yr emosiynau. A, a dwi'n meddwl, wrth feddwl yn ôl, bod o'n gyfres gryfach na'r gyfres gyntaf, i fod yn onest. Oedd na ambell i raglen wan yn y gyfres gyntaf. Yna wedi gyda'r un o'r hwliganiaeth na, braidd yn y rhaglen wirio braidd. Y rhaglen ar Gymru chydig bach yn od, ond eto, rhaid cofio, mae'r gynulleidfa di Americanwyr, a wedyn mae'n siŵr fod wedi codi ymwybyddiaeth am Gymru yn llawer mwy na bron iawn unrhyw raglen sydd wedi bod ymlaen yn yr 20 mlynedd diwetha. Ond beth yn ddiddorol, oedden nhw yn cyflwyno cymeriadau, ond o'n i yn licio'r ffordd erbyn y tair rhaglen ola, oedden nhw yn dod yn ôl at y cymeriadau, oedd Milly y ferch efo awtistiaeth a bethau felly, Plenty Paul Mullin, a fel oedd ti dweud, Arwel, Notts County yn dod yn gymeriad pwysig gyda, ac o'n i'n licio'r ffordd bod nhw wedi gorffen y gyfres, efo Cedwyn Scott yn sgorio'r gol yn Wembley, ac wrth gwrs oedd wedi cicio'r kick-off, oedd Ben Foster wedi arbed, ac oedd o bron yn teimlo fel, da ni'n edrych ar fatha, bod hynny'n mynd i barhau'r gyfnod nesaf, to be continued, oedd ti'n teimlo pan oedden nhw'n dweud y trydydd gyfres, a mae Notts County yna. Felly, beth oedd ti fel am hynny, Irfon? O ran y bered ola, o'n i'n eisiau gwybod am Notts County. Ni oedd i ennill y lig. Nhw oedd yn hael. Mynedd o hynny, nath yna'n wythiau. O'n i'n eisiau cyfweliadau chwaraewyr nhw, o'n eisiau gweld parti chwaraewyr ni, a eisiau gweld chwaraewyr ni mynd rownd y dre, noson y gêm. Nath yna'n wythiau, de. Wel, mae'n bosib iawn gawn ni rhaglen gyntaf gyfres nesaf yn Vegas, a falle mwy o'r fuddugoliaeth. O'n i'n eitha licio'r ffordd nath nhw orffen o, achos oedd o ti'n teimlo oedd o fel, beth sy'n digwydd blwyddyn nesaf, de. Oedd o ormod o liciwch ni, sgna'n mynydd o'n ni. Ond o ran, penodau unigol, fel cytuno farol, oedd benod gyntaf, o'n i'n ofni beth yn mi droi allan, ond y bob penod arall, yn wych, y penod autism, y penod am y tîm am merched, o'n i'n meddwl bod yn gresrwg yn arbennig, bod nhw bod na walla o ran dweud mae hwnna'r tragedy weitha. Doedd ddim o'r ddrwg ysyn hennydd, ond nath nhw dweud hynny. Ond ie, oedd o'n ar y cyfan, oedd o'n wych. Dwi'n meddwl, oedd yna un peth arall am figur am ailadeiladu'r cop, oedd y bach yn gamarweiniol, dwi'n meddwl. A dyna beth yw'r pwynt dwi'n trio wneud, ydy maen nhw'n trio peintio'r clwb mewn ffordd positif, bod y clwb yn gwneud bob dim yn iawn. A dwi'n meddwl, da ni'n gwybod dydyn nhw ddim, maen nhw yn sefyll ar drai pobl yn achlysurol, dyn nhw'n yn trin y staff felly pistol os yn nhw'n gallu. So, dyna beth dwi'n fel, mae ddim ychydig bach fel marketing exercise. Ond eto, dwi wedi mwynhau'r gyfres, so dwi ddim eisiau bod yn hollol nid iddo. Mae gael heg rwan. Ydy, dwi'n meddwl, eto, dwi'n newydd feddwl rwan oedd jyst gweld Billy Sharp yn cwyno ar ôl y rhaglen am Sheffield United oedd o werth o, jyst am hynny. Mae yna eiliadau arbennig di fod yn y gyfres, so oedd yr un cwpan FA. O'r ffaith fod y tîm y merched wedi cael gymaint o sylw wedi bod yn ffantastig yn dydi. Felly dwi'n meddwl mae'n hawdd iawn os wyt ti'n meidio fi neu sylwad, ti'n pigo'r bethau bach yma efo'r achos dio ddim wedi anelu ar gyfer bobl. Achos yn y bôn, mae dau had y clwb yn mynd i fod chydig bach yn siomedig fod nhw ddim yn sôn am bethau bob dydd i mewn ag allan y clwb, a mae fans bobl eraill sydd yn yr un gyngrair ar Wrexham yn mynd i gasau'r rhaglen achos bod o'n rhoi gymaint o sylw i Wrexham. Ond mae o'n amlwg, a mae o'n glyfar iawn, mae yna bobl yn awedig o Ogledd America yn mynd i gefnogi'r clwb, yn dydi? A dwi'n meddwl bod hynny wedi digwydd efo rhaglen dyledu arall. Dwi'n derbyn hynny. Ac o'n i siarad efo boi o
North Carolina yn y turf dwi'n sad diwetha. Ac oedd o'n deud, faint o argraff, ac oedd o'n deud, wythnos cynt oedd wedi bod yn gwylio Lionel Messi yn chwarae i Inter Miami, a fod 3 o bobl wedi talu 1,000 o ddoler i'r un, ac oedd o'n methu credu fod wedi talu 75 pint am 3 tocyn i weld Wrexham, a nath o ddeud fysa fod wedi bod yn bodlon i dalu 1,000 o ddoleri i fynd i weld Wrexham hefyd. Ond be oedd o'n deud, oedd o'n falch fod Wrexham ddim wedi newid i polisi, achos falle fysa'r lle yn cael ei swapio gan Americanwyr. Ond mae'r potensial yna, a dwi'n meddwl, yn nhw'n deud, Ron, ar Instagram mae gen ni dim ond gen ni fwy o ddilynwyr na 7 o'r tîmau yr uwch gyngrair, felly maen nhw'n amlwg yn gwybod beth maen nhw'n wneud. Mae yna elfen o... dwi'n meddwl weithiau maen nhw'n bodlon dangos rhai elfennau o'r clwb sydd ddim yn berffaith, ond falle bod yna le. A falle ddeithio ni fod yn fwy, achos hynna amser o gyfres yna. Felly, fel o'n i dweud, dwi'n meddwl bod o'n well gyfres na'r ail, na'r un cyntaf. A mae yn amlwg yn llwyddiannus hefyd. Ond fydd y tîm yn llwyddiannus wedi'r cwestiwn. Nawr, da ni ddim yma i drafod rhaglenni teledu. Fi jyst eisiau dweud un peth, bod ni yn ymddangos o Pennod 13. Os rwy'n eisiau mynd nôl efo efo. Mae rai chi fod yn eithriadol o graff i sylwi arno fo, felly o'n i'n synnu fod Arwel wedi ffeindio fo, achos ys i weld o a heb sylwi. Ond ia, rhawn ni wobr i unrhyw berson sy'n gallu dod o hyd i ni Pennod 13. A wrth gwrs, mae'r camerau yna ar gyfer y gyfres yma, a'r tymor yma, a mae gennym ni Morecambe yn dod i'r cae ras, a falle bydd y gyfle i'w gweld ni yn fanno. Be ydych chi'n meddwl am y gêm yma? Arwel? Ie, 2 gêm weddol debyg. Mae Morecambe a Harrogate. Wel, Morecambe yn edrych chydig bach yn well Harrogate, ond rhediadau cymysg, dyn nhw ddim yn... Mae Morecambe wedi cael... Maen nhw'n cael rhediad o rhyw 5-6 gêm heb yn ddigiro, wedyn dyn nhw'n mor gyson â hynna. A adre ar y cae ras, mae'n bwysig bod ni yn cadw momentum a canliadau adre yn gyson. A dwi'n meddwl mae peidio colli yn mynd i fod yn bwysig ar ddydd Sadwrn. Yn amlwg mae'r patrwm o'r 4-5 tîm uchanau. Mae'n mynd i fod yn frwydr am y 3 lle uchanau. Bod o'n Mansfield, neu Nant County, neu ni, neu Crew, neu bynnag ydy o. Dyna di'r frwydr i ni, dwi'n meddwl, y 3 uchanau. A mae hon yn math o gêm, mae rai ni fel am ei hennill i. A wedyn Harrogate yn South, wedyn yr un math o gynlyniad. Dwi eisiau gweld 3 points, really. Ni'n gobeithio gweld 3 points, yn enwedig hefo McLean a Mendy yn ôl yn y garfan ar gyfer y penwythnos. So, ie, dwi eisiau gweld 6 points, really, os dwi'n bod yn onest. Ifor? Ie, beth sy'n diddorol am Morecambe, maen nhw wedi colli, maen nhw cwpl o gemau ar ei holi dydyn, nhw'n chwarae penwythnos dwytha. A dwi'n meddwl bod nhw wedi colli 1 gêm arall hefyd. A peth arall ydy bod ei rheolwr nhw newydd fynd i adael i fynd i Ross County. So, gan i weld pa fath effaith gaf hynny. Ond o ran y 5 gêm nesaf, dwi'n meddwl mae Morecambe ydy'r gêm anodda o hynny. So, ti'n meddwl. Ond swn i wedi dweud ni, swn i dal yn ddisgwyl ni ennill y 5 gêm yna. Morecambe, Harrogate, a wedyn ti'n mynd ymlaen at gêm gwpan, Colchester a Casnewydd adres. Ti'n meddwl bod yna ffordd i ni fawnsio nôl o'r canlyniad siomedig na'n Accrington. Mae'r happy clapper yn ôl yna. Dwi'n gweld 2 fuddigoliaeth yn y 2 gêm nesaf yn sicr. Dwi'n meddwl, ti sôn am y 5 gêm nesaf, ac wrth gwrs ddeithon ni fynd â ni at dolyg ar pwynt hanner yn y tymor. A ti'n gwybod Efor, dwi'n licio sôn am points per game a rhyw bethau felly. A dwi'n meddwl mae'r target ydy 2 bwynt am bob gêm. Ddyle hynny fod yn ddigon i roi ni'n y 3 ucha. Felly os ti'n meddwl amdano fo, da ni isio 46, so 13 pwynt o'r 5 gêm ola cyn dolyg. Felly 4 buddigoliaeth ac 1 gêm gyfarsel, a dwi'n meddwl fod na
bosibl rydyn ni'n neud hynny. Os da ni'n neud hynny, fydden ni mewn sefyllfa dda iawn am ail hanner y tymor. Ond fysa ennill y ddwy gyntaf yma yn help mawr. Ond fel ti dweud, Morecambe 2 gêm yn llai wedi chwarae yn yr Wrexham. Os ydyn nhw'n ennill y 2 gêm yna, fysa nhw efo'r un pwyntiau, ond gwell gwahaniaeth goliau yna ni. Felly mae hwnna'n mynd i fod yn gêm anodd, ond mae o'n y cae ras, felly dyle hynny fod yn ddigon. A fyswn ni'n disgwyl, fel ydy dweud, da ni ddim wedi chwarae 2 gêm wael ar ôl ei gilydd llawer o weithiau yn y 2 flynedd diwetha. Felly dwi'n disgwyl gweld y mateb dda hefyd. A mae Harrogate y math o gêm lle wyt ti eisiau cael buddigoliaeth oddi cartre. A wedyn, so 2 fuddigoliaeth yna yn neud i fyny am y canlyniad yn Accrington i ni wedyn yn bysa. Felly dwi'n obeithiol hefyd. Felly, wythnos ddiddorol arall o flaen yn y clwb, a gobeithio fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl. Go,